Cooperacion. Nos ta firmando aki un cooperacion di exhibicion, education, manera bo a menciona, pero tambe mi tin di menciona cu entre nos tambe ta SKAL. SKAL ta parti di e henter discusion, como cu nan ta doño di e artefactonan. So, den forma ey, nos ta mustra cooperacion mas grandi cu nos dos so, di hopi otro institutonan y facilidadnan di herencia aki na Bonaire. So, cooperacion ta e palabra importante aki. Pero mi tambe ke menciona, Bonai, su mes, ta riba un caminda di desaroyo nobo. Nos tin na Bonai, por ehempel, Bonai ta existi pa 20 aña caba. So, den 20 aña pasa, tabatin tienernan boneriano, drenta den e programa y cuminsa cu e proyectonan. 20 aña despues, nos a cambia e directiva di Bonai pa bonerianonan tuma over, pa studiantenan antes di Bonai ta birando e directiva di Bonai. So esey ta hopi importante y ta mustra cu nos ta desaroyando den un direccion cu Bonaire tin mas tempo den aspectonan. Thank you. Mi tambe ke menciona e dos otro persona ta sintando aki, Jackie Bernabella y Hubert Fiss, hunto cu mi, nos ta e fundador di e Bonai. Y mi tin honor, Jackie ta keda riba bestuur, mi tambe ta keda riba bestuur como simplemente director, pero Hubert a dicidi, e ta baha, pero nos ke bisa un danki enorme, di curason, pa su 20 aña di trabou como nos penningmeester pa Bonai. Hubert, masha, masha danki schon. Mi ta duna man pa danki. Pa tur aña y tur dedicacion cu bo a pone den. Un memorandum of cooperation. Esey ta un tiki diferente. Pero ta importante, nos a firma awor aki pa Museo Terramar, un establecimento mas importante na Bonaire. Bonai, cu ta aki pa 20 aña, train y yudando e hubentud di Bonaire pa aprecia con importante herencia ta. Nos a firma awe, nos cooperacion cu Terramar, en cooperacion cu SKAL tambe, y den futuro nos ta verwacht cooperacion cu otro institutonan, instancianan y individuonan, pasobra e meta grandi ta laga nos preserva, laga nos lanta dilanti Bonaire su historia cu ta asina rico y di balor, laga nos lanta herencia di Bonaire dilanti. Nos a firma.